Yog Ntxawm Moo, puab tuaj tos peb os. Ces nuav keej nam hab peb lug coob coob li os. Lom zem kawg. Hu li cas? Neb le hu li cas? Tus twg tus nam txiv hu li cas? Hello. Ha? Puab has los? Has me. Tej kuv tsis paub, tej paub yog kuv kuv los tsis paub, tab sis mas yog nyob pem mas yog nyob lub zos Noob Xas no tej yog kuv tsis yog kuv paab na, kuv txhais rau txiv mus has tau mus tsev txhob ntawd ces puab tsis paub tau mus tsev. Peb lug txug ntawm mob tus tsev na. Nuav yog poj laug ntsuag, nuav yog keej nam na. Ha, hoob nab los? Hoob nab muaj mas. Pov nab tom koj ntshai. Kuv pum koj kuv zoo siab los kuv nco nab kuv txiv hluas nraug puab. Koj puas pum dlaim koj xeb na? Los? Pum yog. Maum Pheev na, yog Tsaab Tuam tus ntxhais Maum Pheev, lug yuav Yij Ceeb Caas Pas. Nim no peb kuj sib ncaim ntev ntev lawm ces lug txug kuj tsis paub, tab sis paub paub kuv xwb, kuv ho kuj tsis paub puab lawm, tab sis mas sib nug ces zaum no ho paub tas yog Maum Pheev no na, ces zoo sab heev. Tab me, uas koj muab koj number txhuv tooj rua nyab Kaj Yig hab kws tub Kaj Yig ob tug, ob tug xa koj number txhuv tooj rua wb, wb thiaj li hu tau rua koj na. Koj tsis muab ces ua li yav taag lug lawm ces tsis paub koj number txhuv tooj ces hu tsis laib tuaj rua koj na. Kuv yog koj txiv hluas na, kuv yog koj txiv hluas, mas kuv has nuav rua koj xwb os na. Tais lawm. Tus ntawd yog laug, yog peb cov ntxhais Nyiaj Pov tus ntxhais. Tus laug tom ntej no na. Cov no ces cov niam ntxawm hab cov niam dab laug. Cov no yog ob tug tus niam ntxawm, ob tug tus kwv, tus ntawd yog niam dab laug, tus tod yog niam ntxawm. Niam ntxawm cov Moob li. Ntawm nuav yog kws Hmoob cov neej tsaa sawv dlawg tuaj ua noj ua haus nub nua na. Nub nua peb kuj, peb lug txug ntawm nuav lawm, Hmoob kuj ua ib pluag mov coj lug rua peb txhua quas rawv noj hab kev zoo sab hab. Kwv Moos ho noj peb caug hab ces nub nua peb ho lug luaj. Peb kuj lug nyob ntawm nuav li ib hmos lawm, tab sis tsis paub tas ib ntsis no peb ho yuav moog lwm qhov lawm hab. Yog cov tuaj ua noj haus pab kwv Moos hab Ntxawm Mov tus ua noj haus na, ces puab ua noj haus tag ces puab ho lug nyob ntawm nuav. Ces zoo sab tas pum suav kuv tso tuaj nyob luag ntxwb ntxhi. Yog poj laug ntsuag, kuv has tawm rau koj tas kuv yeej ntsib koj no na, koj tseem muab tsho muab phom, muab khaub tsuag kuv, koj rau ib ce khaub tsuag kuv. Nyab Nkaj Yig no los txug kuv lawm, kuv yeej ntsib koj, kuv hlub hlub koj li thaum peb nyob tom qab tsaus ntej, koj pheej tuaj saib kuv. Kuv mus teb los txug ces tus cov cuag sab cuag quas ntwg yog koj na, kuv yeej ntsib koj cuag li os Nyab Yeeb. Es xyoo no kuv maj maj kuv xav tas kuv tsis pub Nkaj Yig pob no, tab sis kuv maj Nkaj Yig ho xa ib qho nyiaj los kuv, kuv ho zoo lawm hab os. Kuv ho zoo no ces kuv ib me tug zog na, es kuv has no koj paub os, kuv yeej ncu mej cov me nyuam suav quas tshais. Kuv pum mej ces kuv zoo zoo siab lawm, kuv laus laus lawm os, xyoo no ces mob mob kuv siab, mob kuv nraub qaum, tuaj tsis tau dab tsi li, kuv nyob xwb os, tuaj mas ntuj mas pib tsis tau, tshuab pleev mas pib tsis tau li na. Kuv has li no rau koj ne, kuv has koj tas koj muaj ib ce khaub tsuag rau kuv, kuv koj tseem hlub tshua kuv os. Ab, ces koj tsis lus saib thiab teb os, mej txhua leej txhua tus nawb, nyob ces kuv txhais koj tsis ces haum sib hlub nawb, kuv ncu os, koj tseem hlub tshua kuv, koj tseem muaj ib ce khaub tsuag kuv ua koj tsaug nawb. Kuv laus laus lawm kuv muaj muaj mob, es hnub ho mej muaj nyiaj ces mej ib leeg pub ob tug los nws xwb nawb, es kuv muaj muaj mob, yog tsis los lub tshuab pleev ces kav xwm pleev ces mo ntuj es kuv tuaj pw tsis tau li os, es kuv has no nej os. Es yog tsis muaj mej cov nyob tim koj ces ntshe kuv haj yam txom nyem os, muaj mej nyob tim koj, rau sab tas kuv tsis los kuv has has tuaj rau nkaij nkaij, thov thov mej, mej ib leeg ho muaj ib ntsis lug rau kuv, kuv los sis has nawb, nej sawv daws txaj ntsig nawb. Es kuv has li no no ces kuv has li no es hnub tso saib kuv nawb, ncaj nyob mej saib kuv os Paaj. Es nuav kuv yog Pus Nruas Zaag, kuv mej cov me nyuam txhua leej txhua tus, mej ho lug saib kuv nawb, es mej cov me nyuam ho lug saib kuv os, mej cov tub ho lug saib, ho lug saib kwv tij teb chaws Nplog no lwm hnub ho paub, cov tub los ho lug, cov ntxhais los ho lug, ho lug saib teb, koj nav koj tub lug los koj ho lug saib teb nawb, es kuv nco mej txhua leej txhua tus cov me nyuam. Nplooj, kuv nco koj qhov nab phu he, kuv koj tog nyaj laj tsis khev, koj quaj quaj kuv muab koj ob ob, es kuv hlub hlub koj tsis tas no, kuv nco koj nawb. Es yog no nej hlub hlub tag koj ob teb tus me nyuam lawm, kuv nco mej os cov me nyuam. Kuv zoo siab tas mej muaj kwv muaj tij coob, koj nav koj txiv yug los mej coob lawm, kuv zoo siab nawb. Lwm hnub mej cov me nyuam muaj nyiaj los kuv thov, kuv laus laus lawm kuv thov thov khaws, yog thov ib leeg ob peb los nawb cov tub cov ntxhais. Es mej ho thaij thaij tsuab los kuv saib os. Kuv vam vam tas zog rau koj txiv, koj txiv thaij puas los saib rau nawb. Ntawm no Keej Hab Xaav, ntawm no kuv yog tais lawm, es nej lug txug ntawm kuv, koj nam hab, koj nam hab Nkaj Yig puab lug txug lawm. Hnub no peb noj ib rooj mov, puab yuav rov qaab, es kuv has tij lug rau mej cov me nyuam, koj nam Nkaj Yig thaij mej cov me nyuam tsuab lug, kuv pum tag lawm, kuv nco mej nawb. Es kuv zoo zoo siab tas koj nam hab koj txiv hab Nkaj Yig puab muaj tub muaj ntxhais coob lawm. Kuv zoo zoo siab os, puab muaj kwv muaj tij, zoo zoo siab nawb. Hnub koj nam hab Nkaj Yig puab lug ces mej yuav lug saib kuv nawb. Kuv laus laus lawm, xyov kuv puas yuav pum mej os. Kuv nco mej nawb, es kuv has li no rau mej xwb os, es kuv nco mej cov me nyuam. Hnub mej cov me nyuam muaj nyiaj ces ua ntej mej ib leeg thov peb los kuv siv nawb, kuv muaj muaj mob es rau lub tshuaj ces kuv tsis tau li os, es kuv has li no rau mej nawb, kuv has li no xwb, kuv tus mej yuav tub ncauj koj nam hab Nkaj Yig cov me nyuam ces kuv zoo zoo siab nawb. Es kuv nco mej txhua leej txhua tus os. Hais lus rau no. Es tsis ncu los has tus es peb mus saib es peb tas yog peb tug no mog. Nej ua ke mej puas zoo sab os? Yog lauj. Nej mus rau yav teb chaws tau zoo nej zoo, ho peb cov poob teb chaws txom nyem ces peb zoo tej. Peb niam zoo nkauj tiag, peb mas niam zoo tiag. Zoo kawg li os. Tais tsu ces nyob dleb li dleb, xyov puas yuav pum li lauj. Es nej lub niag koob thab no es cas tsis hnov ntsa los? Nyiam tiag lub no. Kuv tsis paub kov koob thab li os. Es kuv niam es pom koob coob ne. Koj tom mas ntswj qhov no. No no no, koj nyob twg tom koj? Nyob twg tom koj? Tsis nyob twg, kuv paub koj, kuv lam tso dag nej xwb. Cov koob thab kuv liab no, tso dag nej xwb. Ua, dab tshaj ho luag zoo tsis me. Dab tshaj hais koj cas kuv tsis thab os. Tsuav yog wb ob tug no ob tug tswv xwb. Thaij kom ze los? Thaij kom cover kiag tag nrho. Laiv ne. No puj laug thaij tas lauj, has lus mus rau puj laug txaj vaj lauj. Ua li ces has los tau li, kuv yog tus twg li? Has lus los. Kuv ncu ncu mej no hos, xob nco nco hos. Has lus. Has tas, koj lus qha peb ib ua qai ncuav noj los seb mej puas tau txawj lawm, qha tas puas txawj li cas los tsis txawj lawm. Puas ncu qab ua lawm no na. Qha mas, has puj laug tas puj laug, mej lus koj lus qha kuv wb txawj txawj ua laib lus noj lawm, ib tsis laib mus yuav tab laj lawm. Tsis poob nyaj lawm na. Es tau ntau ntau noj ces noj ib zaug pob pob khawv lawm. Ua tsaug nej ua mov peb noj. Peb lug pum nej ib zaug zoo siab. Ua tsaug na Ntxawm Moo na, peb lug tab tab kaum mej, mej tseem ua mov peb noj, noj tas los tsis paub mej li. Tsis paub mej li. Xob pus pus tas ntsis. Koj tus tuaj ne koj ua kuv txuj phuam qas ni taag le os. Has mas, cov no tsis hais lus li los? Hnub no peb yuav rov qab mus tsev na. Hnub no peb rov qab mus tsev ces Ntxawm Soob Pov hab nyim no yam Quas Puj hab Ntxawm Moos hab ob tug tus me nyuam puab tuaj xa peb ntawm ntug dlej no na. Ces zoo sab heev, peb suav dlawg lug pum puab suav dlawg peb kuj sib ncu sib tshua. Ces yog li no peb ho rov qaab lawm ces puab kuj tshua tshua peb kawg nkaus li hab. Ces peb kuj yog has tas nyim no ib leeg ncaim nyob, ib leeg moog nyob ib lub teb chaws lawm. Ces yuav ntev ntev li rov qaab lug sib pum na. Hnub no yog ib hnub kws peb kuj lug pum puab ces rov qaab moog ces lub sab kuj nyob quas tsawv ntawm puab lawm nuav lawm na. Moog kuv lam muab nyim no Ntxawm Moos hlub cov duab coj tso rau nuav rau mej cov me nyuam tau saib nyob rau huv YouTube no. Es thaum ho xaav saib los ho saib, ho tsis xaav saib los tsis ua cas. Es kuv lam muab kaw ib yam qhov me ntsis coj lug xa rau nuav coj rau mej saib xwb. Es ua tsaug ntau, txawm tas ua qhov twg tsis zoo los mej lam saib na. Ib tsoom phooj ywg, cas nej yuav ncaim peb mus nyob deb kawg nkaus qhov muag. Deb hiav txwv quas tuaj rau nruab nrab, caij peb poob tag tuaj rau ob sab. Yuav ua li cas peb thiaj sib cuag? Yog tsis muaj tij yuav tuaj tsis tau, ntshe nrog dab laug thiaj li tuaj txog, thiaj li yuav pom ntsej muag li qub, li ntu thaum ub peb nyob ua ke. Cas nej muaj tij es nej yaj qaub, es nej yaj dhau mus rau mas tes, mus nyob rau peb teb chaws vam meej, muaj vaj tsev siab ntau cuag hauv roob, noj qab nab zoo tsis nco txoj txhawv, tawm rooj li plaws nce loo hauv tsheb, ntshe nej tsis nco peb teb chaws quaj pom lawm yog. Cas nej muaj tij es nej yaj qaub, Peb nej yav dhau mus rau Mas Tes, mus nyob rau peb teb chaws Vam Mees.